Polísia Tránzitu hakru'uk de'it ba lei, no sei foku ba adeptu ekipa selesaun Portugal para labele perturba orden públiku. Kuarta-feira ne'e, Komandu PNTL liuhusi Xefe Departamentu Seguransa Rodoviáriu Nasionál, Superintendente Asistente Luis Costa, iha Komandu Jerál hateten, iha jogu Copa Euro tinan 2024 ne'ebé la'o daudaun, timoroan barak sai adeptu ba ekipa selesaun husi nasaun barak iha Timor, liuliu iha kapitál Dili. Tanba ne'e, tránzitu husu ba adeptu sira bele nonton iha fatin ne'ebé de'it, maibé respeita nafatin direitu ema seluk ba utiliza estrada públiku sira. Enkuantu tránzitu nafatin fó nia atensaun no halo operasaun ba konsentrasaun adeptus husi nasaun ne'ebé barak liu. Tránzitu mós la bandu adeptus sira ba nonton iha ne'ebé de'it, maibé tenke respeita regras no utiliza motorizada tenke tuir lei kódigu estrada nian. Tanba tránzitu sei hakru'uk de'it ba lei, maibé la hakru'uk ba adeptu sé de'it, bainhira la kumpre regra tránzitu nian. Avizu ba ita-nia joven sira ne'ebé sai adeptus ba iha klube ou ba iha nasaun barak-barak ne'e, ne'ebé maka kompete iha Copa Euro ninian. Ita avizu ba alin joven sira, bele sai adeptus ne'ebá, maibé respeita nafatin ema seluk nia direitu para atu bele utiliza mós estrada públiku ne'e. Tanba ne'e maka nafatin ita sei halo operasoens, ita haree jogus ne'ebé maka Timor ne'e, nia adeptus ne'e maka'as, ita-nia konsentrasaun ne'e ba iha ne'e. Ne'ebé ha'u labele hato'o katak bandu ka saida, maibé livremente, mas mak ne'e respeita regras, utiliza be motór ne'e tenke tuir be lei kódigu estrada nian. Se lae mak ne'e, polísia tránzitu só hakru'uk de'it ba lei, ne'e ka? Pula dala ida tan, ha'u dehan ba iha joven sira, polísia tránzitu só hakru'uk de'it ba lei. Ne'e primeiru. Segundu, tenke koopera. Kuandu iha infrasaun ruma ne'ebé maka infratór sira komete, tenke koopera. Tanba ami halo atuasaun ida bazeia ba regras lei kódigu estrada. Nia mós husu ba infratór sira tenke koopera ho tránzitu, tanba tránzitu halo atuasaun bazeia ba regras no lei kódigu estrada nian. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.